A'hneiv zorqv yieqv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic oc, yiem naaiv mbuo sienx Yesu nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei mienh wuov deix. Ih hnoi yie a'hneiv buangh mbuo se mv maaih haaix nyungc maaih joux Ging-Sou nyei waac, maaih i yiemc Ging-Sou nyei waac yiem naaiv. Ging-Sou gorngv taux mbuo dingc mbuo nyei maengc duqv njoux fai mv duqv njoux. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv nyei se, meih za'gengh duqv njoux mi'aqv fai? Naaiv benx yietc joux waac naaic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev, yie mv hiuv mv baac yiem yie mbuo naaiv jiu-baang, yie duqv taan taux yiemc Ging-Sou yiem naaiv E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc, da'juov yiemc. Naaiv da'yi yiemc Ging-Sou hnangv. Mv baac maaih mienh camv nyei mv dingc hnyouv fai mv bieqc hnyouv taux yiemc Ging-Sou oc. Ih hnoi yie oix dorh daaih taan taux bun mbuo mangc gaax mbuo za'gengh dingc mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu liuz, mbuo hnangv haaix nor duqv njoux fai mv duqv njoux. Aeqv, mbuo dingc mbuo nyei maengc oc. Maaih mienh camv nyei mv gaamv dingc mbuo nyei maengc yiem yiemc Ging-Sou naaiv. Yie buatc taux maaih camv dauh nyei jiu-baang doic yie duqv taan taux mv yiemc Ging-Sou, buatc ninh mbuo mv maaih waac naaic, yaac mv dau oc, taux mv yiemc Ging-Sou nyei jauv. Aeqv, yie sienx gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv dingc, mv dingc hnyouv yiem mv yiemc Ging-Sou gorngv mbuo nyei waac. Naaiv mbuo daaih mangc caux yie doqc oc, doqc liuz daaih mbuo mangc deix naaiv nyei waac naaic naaiv, mbuo naaic mv joux waac naaiv oc. Yiem naaiv da'betv yiemc, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Da'juov, mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic. Weic naaiv, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Mv deix i yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo dauh dauh nyei maengc hnangv jaa yie naaic wuov joux waac naaic wuov. Yiem naaiv deix waac naaic naaiv, yie sienx gorngv mbuo maaih camv nyei mienh muoz-doic mbuo sienx Tin-Hungh daaih, sienx Yesu daaih, mbuo hiuv duqv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo daaih duqv njoux mi'aqv. Weic zuqc yiem Hipv^lu Sou ninh duqv gorngv mbuox mbuo, Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo nyei zuiz, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo daaih benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv, m'daaih duqv yietc liuz nyei cing-nzengc. Aeqv, mv baac mbuo mv dingc hnyouv oc. Maaih mienh camv nyei mv dingc hnyouv yiem mv yiemc Ging-Sou, E^fe^so Sou gorngv naaiv, mbuo mv gaengh dingc mbuo nyei maengc, mbuo corc aengx maaih mv dingc hnyouv taux gorngv mbuo sienx liuz Yesu duqv njoux nyei fai mv duqv. Naaiv ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih deix mbuo buatc mienh zoux kuv sic mbuo zoux mv taux, mbuo laaic duqv mbuo mv duqv njoux aqv. Mbuo mv zoux duqv, mv duqv njoux. Naaiv weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo mengh mengh nyei yiem naaiv, meih mbuo duqv njoux se mv zeiz weic meih mbuo ganh zoux nyei haaix nyungc kuv sic. Mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx hnangv. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu yiem wuov ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei bu-nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo kungx oix zuqc sienx. Yiem naaiv Hipv^lu Sou, yie doqc yiemc yiem naaiv Hipv^lu Sou bun mbuo muangx gaax oc. Yiem naaiv Hipv^lu da'juov zaang 28 yiemc, ninh hnangv nor gorngv, Fih hnangv nyei Giduc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh maanh nyei zuiz. Ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc, maiv zeiz weic tengx mienh teix zuiz. Ninh daaih weic njoux ging hnyouv zuov ninh wuov deix mienh hnangv. Naaiv mbuo buatc taux Yesu nyei nziaamv nzauh yietc nzunc, mbuo sienx kaux Yesu ziouc duqv Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo ziouc duqv mbuo nyei lingh wuonh duqv Tin-Hungh njoux mi'aqv. Mv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, cingx daaih bietv duqv njoux en. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo zoux sic daaih bietv njoux en nor, hnangv yie hnamv daaih nor, yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih camv gau mbuo zoux mv duqv oc. Ging-Sou nyei waac naaiv maaih camv gau mbuo zoux mv duqv. Mbuo zoux ziex nyungc mv baac mbuo zoux daaih zoux mv duqv, zoux mv taux liuz mbuo mv haih duqv njoux. Mbuo mv haih bietv mv duqv njoux. Mbuo zoux nyei naaic, Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo zoux deix naaic yietc zungv naaic mbuo zoux nyei naaic. Yie funx nor, mbuo nyei maengc yie mv hiuv, mienh muoz nyei maengc yie mv hiuv. Yie nyei maengc yie nyei buonc naaiv, yie zoux naaic, se gorngv 100 buonc baeqv naaic, yie zoux naaic zungv duqv 10 buonc baeqv nyei longx nyei sic wuov nyungc aeqv, hnangv nor mbuo hnangv nor haih duqv njoux. Mbuo sienx liuz Yesu mbuo hnangv nor haih duqv njoux. Yiem E^fe^so Sou dingc hnyouv bun mbuo, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo daaih duqv njoux mi'aqv. Mv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic daaih bietv cingx daaih duqv njoux hnangv. Aeqv, mbuo daaih sienx liuz, mbuo daaih duqv njoux 100 buonc baeqv hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv nor, mv zeiz weic bun mbuo haaix dauh bungx waac-maux gorngv meih zoux kuv sic fai zoux haaix nyungc daaih cingx daaih haih duqv njoux oc. Hnangv nor mbuo buatc naaiv Ging-Sou gorngv maiv mengh nyei yiem naaiv E^fe^so Sou hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou yaac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo daaih dingc hnyouv duqv aqv. Oc, mienh muoz, mbuo dingc hnyouv duqv sienx duqv, mbuo duqv njoux aqv. Yiem naaiv E^fe^so Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem Lomaa Sou ninh yaac aengx gorngv mbuox mbuo, Lomaa Sou naaiv Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei njoux en hnangv. Mbuo mv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Yiem Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc wuov, ninh aengx gorngv mbuox mbuo yietc norm dorngx, yie mbuox mbuo, ih hnoi mbuo nyei dingc hnyouv nyei dorngx maaih i yiemc Ging-Sou tengx mbuo hnangv. Da'yietv, E^fe^so Sou dingc hnyouv bun mbuo hiuv gorngv mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc kuv sic daaih cingx daaih bietv duqv. Mv baac njiec ga'ndiev da'10 yiemc wuov ninh mbuox mbuo weic zuqc Ging-Sou nyei waac ninh njaaux nzengc yietc zungv kuv sic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo mv dauh oix zuqc zoux kuv sic, weic zuqc yiem daaih wuov yie aengx doqc naaiv yiemc nziex njang hnoi mbuo bieqc hnyouv dorngc mbuo gorngv nyei sic naaiv, mbuo gorngv cuotv daaih hnoi mbuo zoux nduov mbuo, mbuo haih dorngc Ging-Sou nyei waac oc. Yiem naaiv da'10 yiemc naaiv ninh gorngv mbuox mbuo maiv mengh nyei, ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic. Yiem seix zaangc naaiv mbuo dauh oix zuqc zoux kuv sic nyei, mv zeiz mbuo mv zoux kuv sic. Mbuo oix zuqc zoux kuv sic nyei, mv baac mbuo mv zeiz zoux m'deix kuv sic naaic bietv wuov njoux en nyei jauv. Fai hnangv haaix nor, mbuo nyei njoux en nyei jauv naaic Yesu Tin-Hungh mbenc ziangx yiem Lomaa Sou mbuo mangc dangh oc. Lomaa Sou wuov da'6 zaang, naaiv mbuo mangc dangh gaax. Lomaa da'6 zaang 23 yiemc wuov, mbuo nyei njoux en naaiv mbuo mv haih zoux, mbuo mv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Se dongh naaiv 23 yiemc ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, mbuo caux Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz aqv. Mbuo sienx kaux, mbuo bangc kaux Yesu nyei bu nziaamv, bangc kaux Yesu njoux mbuo, mbuo sienx kaux hnangv oc. Mbuo kungx sienx hnangv, baeqc baeqc duqv hnangv. Njoux en naaic mv maaih haaix dauh bun duqv mbuo, baeqc baeqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo hnangv. Naaiv yie yaac fih hnangv nyei. Yie hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh baeqc baeqc bun daaih hnangv. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc daaih bietv, mv haih zoux haaix nyungc kuv sic daaih bietv. Njoux en naaic Tin-Hungh daaih baeqc baeqc bun daaih, Tin-Hungh bun mbuo daaih duqv njoux mi'aqv. Mbuo mv maaih haaix dauh gorngv mbuo lorz nyungc kuv jauv. Maaih ziex jauv mienh naaiv ninh mbuo lorz kuv jauv daaih zoux oc. Lorz kuv jauv zoux kuv sic hnangv ndau wuov ninh mbuo wuov Phật giáo fai ninh mbuo jiem yiem wuov oc, ninh mbuo fiou doz nyei jauv la'haic wuov. Ninh mbuo fiou, oix zuqc fiou doz, fiou taux ninh mbuo benx doz, ninh mbuo cingx daaih duqv kuh yiem. Mv baac ninh mbuo mv hiuv gorngv ninh mbuo duqv kuh yiem naaic mingh haaix, duqv longx naaic mingh haaix. Mv baac ninh mbuo oix fiou, ninh mbuo oix zuqc fiou yiem seix zaangc zuqc fiou doz. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaic, kuv sic naaic Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo nyei aqv. Hnangv jang 2 zaang, E^fe^so 2 zaang 10 yiemc wuov ninh gorngv wuov, Yesu Giduc, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo m'daaih oix zuqc zoux jienv kuv sic mingh. Kuv sic zoux longx nyei sic mbuo zoux jienv mingh, mv baac mv zeiz zoux daaih bietv njoux en. Mienh muoz, mbuo zoux daaih weic duqv nduov wuov Tin-Hungh nyei hnamv, Yesu nyei hnamv, Yesu nyei za'eix, Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh mbenc ziangx kuv sic bun mbuo zoux hnangv nor. Aengx laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx mingh mangc taux 3 zaang daaih fih hnangv nyei 23 yiemc wuov, ninh aengx gorngv mbuox mbuo yietc norm dorngx mbuo mv haih zoux nyei sic oc. Naaiv mbuo daaih mbuo baamh mienh mbuo daaih mv haih zoux, mbuo kaux Tin-Hungh nyei za'eix hnangv. 23 yiemc wuov ninh aengx hnangv nor gorngv, 3 zaang oc, Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mbuo baamz zuiz yietc zungv leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc nyei bun Yesu daaih, mv maaih haaix dauh zorqv zinh zorqv jiem dorh nyaanh dorh haaix nyungc daaih maaiz duqv. Liuz kungx cuotv liuz meih hnangv nor zoux, meih sienx hnangv. Yiem Lomaa Sou fih hnangv nyei oc, mienh muoz. Lomaa Sou oc, Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc mingh taux 10 yiemc, mv deix i yiemc Ging-Sou. Mbuo aengx mangc gaax, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor. 9 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux mbuo nyei maengc duqv njoux liuz naaiv mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv haaix nor zoux cingx duqv njoux. Liuz mbuo hnangv haaix nor deix yiem seix zaangc naaic mbuo hnangv haaix nor deix cingx haih duqv njoux nyungc. Hnangv jangx E^fe^so Sou, eix leiz nor yie oix zuqc doqc norm dorngx ndaangc mv baac yie doqc wuov E^fe^so Sou daaih ndaangc, weic zuqc E^fe^so zoux mbuo nyei gorn ih hnoi mbuo duqv njoux nyei jauv, mbuo mv maaih haaix dauh bungx waac-maux gorngv, Uv, yie zoux nyungc kuv sic mv zoux, mv zoux naaiv, mv zoux mv deix zuqc nduov, yie mv zoux waaic sic cingx daaih duqv njoux. Aeqv, mbuo naaic zoux waaic sic naaic, mbuo nduov wuov zoux mv duqv hnangv yie nor longx, mbuo mv haih tengx mienh, mbuo mv haih hnamv mienh, mbuo mv haih zoux nyungc zoux nyungc, mbuo naaic mv duqv njoux mi'aqv. Aeqv, yie dorh norm dorngx daaih bun mbuo ndaangc. Liuz yiem norm dorngx naaiv mbuo gauh longc jienv jiex yiem naaiv, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo nzuih gorngv sienx Yesu nyei mienh. Ih hnoi mbuo mangc mv yiemc Ging-Sou gaax ninh longc nzuih sienx hnangv fai? Aeqv, mbuo duqv fai nyiemc, longc nzuih nyiemc hnangv fai? Aeqv, mbuo gorngv yie Yesu mienh naaiv, yie nduov wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, naaiv duqv nyei fai? Aeqv, ih hnoi mbuo mangc gaax mv yiemc Ging-Sou yiem Lomaa Sou naaiv jienv haic, tengx mbuo nyei maengc oc. Yiem naaiv Lomaa Sou jai gorngv 10 zaang wuov, ih hnoi jang mv nangc benx yiem, yie nduov butv deix hnamv beiv. Yiem wuov 10 zaang 9 yiemc mingh 10 yiemc mv deix i yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mv gaux aqv, mv yiepc ganh hnangv gaux mbuo mi'aqv, gaux mbuo sienx mi'aqv, gaux mbuo hiuv mi'aqv, gaux mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Maaih deix mienh muoz-doic mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo daaih mv dingc mbuo nyei hnyouv. Aa, yie naaiv duqv njoux fai mv duqv ni? Yie haiz mv haih zoux haaix nyungc. Yie kungx sienx daaih hnangv, yie mv haih duqv haaix nyungc fai ni? Yie mv haih duqv njoux ni? Naaiv mv zeiz oc. Mbuo sienx nyei mienh hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux meih nyei Ziouv, meih nyei hnyouv yaac sienx kaux Yesu, meih daaih duqv njoux mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc daaih torngv meih aqv, mv maaih haaix nyungc daaih maaih guai dauh yiem haaix ndau gunv mienh gorngv haaix nyungc gorngv, mv maaih aqv. Meih nyei hnyouv meih daaih dingc hnyouv, meih sienx, meih nyei nzuih nyiemc. Meih mingh taux haaix, nyiemc gorngv, Yie Yesu nyei naamh nyouz, yie Yesu nyei mienh, Yesu nyei dorn, Yesu nyei sieqv, meih daaih duqv njoux mi'aqv. Mv zeiz gorngv meih aengx zoux haaix nyungc jauv daaih bietv. Hnangv jangx mbuo gorngv Ging-Sou gorngv nor, zoux nyungc jauv daaih bietv. Meih kungx longc nzuih sienx, longc hnyouv, longc hnyouv se yiem gu'nyuoz hnyouv, yiem gu'nyuoz hnyouv sienx oc. Nzuih yiem ga'nyiec nyiemc, hnyouv yiem gu'nyuoz oix zuqc sienx. Meih nyei nzuih nyiemc, meih nyei hnyouv oix zuqc sienx. Aeqv, meih cingx daaih duqv sienx, cingx daaih duqv njoux. Hnangv nor Ging-Sou hnangv nor gorngv. Se gorngv meih mv sienx, yie bun yietc gorngv yietc norm nyungc zeiv oc. Se gorngv meih mv sienx, yie bun yietc norm ga'naaiv hnangv beiv taux yietc norm ga'naaiv meih oix longc nyei, mv baac yie maaih nyei. Aeqv, yie mv bun meih buatc. Yie gorngv yie maaih nyei, yie oix bun meih nyei, meih mv sienx ni? Yie bun meih nyei fai? Mv haih bun oc. Meih sienx za'gengh duqv. Meih sienx za'gengh nduov duqv. Meih nyei nzuih nyiemc gorngv za'gengh zeiz naaic nyungc ga'naaiv, meih cingx duqv naaic nyungc ga'naaiv oc. Hnangv nor meih za'gengh zuqc meih sienx gorngv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih nyei zuiz, fiqv meih nyei zuiz nor, meih ziouc duqv aqv, meih duqv njoux aqv. Meih zuqc longc hnyouv nyei sienx, longc hnyouv yiem gu'nyuoz hnyouv hnamv cuotv daaih sienx, gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh, za'gengh maaih Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux meih nyei zuiz, fiqv meih nyei zuiz. Yesu nyei nziaamv za'gengh maaih hatc maaz nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Meih duqv njoux nyei aqv. Meih mv zuqc zoux haaix nyungc kuv sic. Meih mv zuqc zoux nduov haaix nyungc longx nyei sic daaih bietv duqv. Naaiv se Ging-Sou gorngv, mv zeiz yie gorngv. Ih jaax maaih jauv nyei mienh daaih gorngv, meih mbuo sienx naaic maiv duqv njoux. Mbuo aengx maaih zuiz nyei. Ih jaax hnoi mbuo zoux corc aengx maaih zuiz nyei. Naaiv lungh ndiev mienh maaih camv haic jauv, mv baac yie mv gaengh gorngv. Nduov njang hnoi maaih ziangh hoc nor yie daaih gorngv daaih bun mbuo muangx gaax. Dongh mv deix jauv naaiv ninh mbuo sienx nyei hnangv nor. Laeh nduov mbuo sienx nyei, ih hnoi mbuo kungx sienx hnangv, longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu yiem Tin-Hungh fungx Yesu daaih nzaaux mbuo nyei zuiz, longc hnyouv sienx, duqv yietc liuz nyei maengc, duqv njoux. Nqa'haav mbuo mv haih piatv, weic zuqc Ging-Sou gorngv daaih yiem naaiv Lomaa Sou, mv baac ih hnoi yie mv dorh daaih gorngv, mbuo mv haih piatv aqv. Mbuo daaih duqv Tin-Hungh nyei njoux en aqv. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei njoux en ga'ndiev aqv. Meih nyei nzuih weic zuqc meih nyei nzuih nyiemc, meih nyei hnyouv sienx, meih nyei hnyouv sienx nyei gu'nyuoz hnyouv cuotv daaih, meih za'gengh duqv njoux. Hnangv nor, 10 wuov yiemc ninh hnangv nor gorngv, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Naaiv Tin-Hungh, Baulo duqv gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo hnangv nor. Gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc kuv sic longx nyei sic. Mbuo mv zuqc hnangv haaix nor. Meih nyei hnyouv maaih hnangv nor sienx, sienx Yesu nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv. Hipv^lu Sou 10 zaang 10 yiemc gorngv mbuox mbuo oc, weic zuqc Yesu Giduc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux longc ninh ganh nyei sin zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz ziouc bun mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo kungx oix zuqc longc nduov wuov mv deix Ging-Sou nyei waac zoux gorn-ndoqv daaih bun mbuo sienx hnangv, mbuo ziouc mv piatv tin-dorngh nyei guoqv yaac mv piatv njoux en nyei jauv oc. Weic mbuo mv duqv aengx gorngv, yie mv sienx, yie sienx deix mienv, sienx deix Tin-Hungh, sienx deix ganh nyungc jauv, ninh mbuo heuc wuov ziex nyungc nyei jauv oc, sienx deix nyungc sienx deix nyungc daaih zorpc jienv nor, yie mv hiuv mbuo oc. Naaiv Ging-Sou heuc mbuo hnangv nor, longc hnyouv sienx Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax, longc hnyouv sienx Tin-Hungh fungx Yesu njiec daaih benx mbuo, tengx mbuo nzaaux zuiz, sortv nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo nyei njoux en, mv zeiz mbuo ganh zoux cuotv daaih, mv zeiz mbuo haih zoux nyei haaix nyungc bietv duqv. Yesu Giduc, Tin-Hungh ganh bun daaih hnangv, baeqc baeqc hnangv, baeqc baeqc bun hnangv. Mv nor ga'naaiv meih yie qiemx naaiv meih yie beiv taux hnangv oc. Naaiv daaih mv maaih jaax-zinh lorqc, mv baac yie gorngv beiv taux nyei jaax-zinh. Naaiv benx taux jaaix jiex nyei ga'naaiv yietc ndunh gorngv baac yie beiv taux naaiv se jiem mv baac ninh jaaix nyei. Meih mv dorh zinh daaih maaiz nor haih duqv nyei fai? Mv duqv. Mv baac Yesu Giduc, Tin-Hungh baeqc baeqc nyei bun daaih hnangv. Mv gunv yie maaih jiem ndongc haaix camv, yiem ga'ndiev ndau ceix, mbuo guaix lungh naaic mbuo mangc mv buatc, mv hiuv duqv ninh mingh taux haaix jomc, mv baac yiem ga'ndiev ndau lapv jienv taux guaix lungh, taux tin-dorngh guoqv mingh. Mv baac meih mv sienx naaic mv duqv njoux, mienh muoz. Meih mv sienx Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux meih nyei zuiz, fiqv meih nyei zuiz, mv haih duqv njoux. Meih dorh deix jiem mingh maaiz, mv baac maaiz baeqc baeqc hnangv, maaiz mv duqv njoux. Meih zoux kuv sic yiem naaiv lungh ndiev yietc nyungc haaix naaiv meih mv zoux, yietc nyungc haaix naaiv meih mv muoqv zuqc mun. Meih fiou doz hnangv ninh mbuo fiou doz nyei mienh fiou nduov wuov, ninh mbuo wuov, mbuo naaiv Việt Nam ninh mbuo gorngv Phật giáo, mbuo mv duqv, ninh mbuo heuc, mbuo mienh waac hnangv nor heuc mv bei. Naaiv nyungc jauv naaic ninh mbuo zuqv jienv lui yangh nyei wuov, ninh mbuo teix wai m'nqorngv wuov yie mv hiuv. Naaic nyungc jauv ninh mbuo sienx naaic ninh mbuo fiou doz fih ndaangc wuov hingv wuov, jiex jauv naaic buatc norm nziouv mv baac ninh mbuo mv caaiv, ninh mbuo fiou longx gorngv mv baac naaic ninh mbuo nyei buonc oc, mbuo mv gorngv ninh mbuo. Mv baac hnangv mbuo gorngv mbuo beiv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo hnangv nor zoux nor daaih, mbuo dorngc mv zuqc, mbuo sienx mv zuqc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc sienx hnangv, oix zuqc longc nzuih nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, oix zuqc sienx Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei bu nziaamv liouc cuotv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc caux Yesu juangc maengc ziangh. Mv baac yie setv mueiz yie mbuox mbuo, nyatv mbuo Ging-Sou nyei waac. Da'yietv yiemc yie haiz, mbuo duqv njoux nyei jauv yie haiz baeqc baeqc duqv njoux yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc. Tin-Hungh baeqc baeqc bun Yesu daaih nyei njoux en. Ndo wuov, da'6 zaang 23 yiemc fih hnangv nyei, heix duqv bun mbuo jangx naaiv deix i yiemc Ging-Sou. Baeqc baeqc Yesu baeqc baeqc daaih teix mbuo nyei zuiz. Weic haaix diuc mbuo gorngv mbuo maaih zuiz? Zinh ndaangc hnoi mbuo nyei ong-taaix gux-taaix Aa^ndam caux Haawaa yiem Tin Deic Douh Sou wuov yie duqv gorngv jiex daaih, dorngc zuiz, Tin-Hungh mv fungc zoux. Tin-Hungh bun norm za'eix mbenc ziangx Yesu Giduc daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh cuotv norm zuiz, biaux ndutv norm zuiz, daaih yiem ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yie mv haih gorngv duqv ndongc haaix camv. Ih hnoi yie gorngv mbuoqc naaiv mbuox mbuo. Da'nyeic, E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc, zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, duqv njoux nyei gorn-ndoqv yiem naaic. Mbuo sienx nyei, mbuo duqv njoux nyei jauv mv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic. Kungx oix zuqc sienx hnangv, kungx oix zuqc sienx dingc Yesu Giduc hnangv, daaih fiqv mbuo nyei zuiz hnangv yiem naaiv deix i yiemc Ging-Sou. Mv baac setv mueiz yie gorngv mbuox mbuo, kuv sic mbuo mv zuqc zoux fai? Kuv sic Ging-Sou yiem E^fe^so da'2 zaang 10 yiemc wuov mbuox mbuo, kuv sic Tin-Hungh mbenc ziangx nzengc bun mbuo yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Kuv sic mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu njiec taux baamh gen oix zuqc ninh zoux kuv sic ziex nyungc nyei tengx mienh. Mbuo naaic deix naaic Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc mbuo daaih oix zuqc zoux nyei. Kuv sic naaic mbuo daaih oix zuqc zoux nyei. Mbuo zoux jienv mingh taux mbuo nzuonx taux tin-dorngh guoqv mbuo mv zuqc zoux oc. Laengz zingh mienh muoz camv haic caux jienv yie muangx norm video gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sienx Yesu Giduc, mbuo hnangv nor dingc mbuo nyei maengc duqv njoux fai mv duqv njoux. Yiem nyei hoc-dauh gorngv, meih za'gengh duqv njoux nyei fai? Ih hnoi meih za'gengh duqv njoux nyei fai, mienh muoz aac? Meih corc mv gaengh dingc hnyouv fai? Caux jienv yie dingc hnyouv duqv aqv. Meih duqv njoux mi'aqv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, meih sienx dingc Yesu Giduc hnangv, daic yiem ziepc nzaangc jaax fiqv meih nyei zuiz hnangv. Ih hnoi meih duqv njoux nyei oc, mienh muoz aac. Setv mueiz nyei waac, meih duqv njoux mi'aqv. Meih dingc hnyouv duqv aqv. Meih mv dungx gorngv meih aengx hnamv naaiv hnamv wuov, yie mv gaengh duqv njoux, mv gaengh dingc hnyouv, aengx maaih waac naaic yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz, mv dungx maaih naaic aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz caux jienv yie muangx naaiv norm video. Se gorngv maaih haaix norm dorngx mv zuqc, tov mbuo dongh wuov zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo gauh bieqc hnyouv deix norm mbuo aengx an jienv nzaangc yiem wuov ga'ndiev nyei video ga'ndiev wuov, mborqv jienv nzaangc mbuox yie, meih dorngc haaix norm dorngx, meih zuqc haaix norm dorngx, tov mbuo tengx bun yie maaih hnyouv qaqv, tengx zatv norm nzangc siqv, zatv norm mbu'ndoqc nyeiz, tengx yie maaih hnyouv qaqv, bun yie aengx hnangv nor deix haih zorc duqv longx, mbuo tengx yie zorc daaih. An jienv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz, buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm video oc.